Ngiyanibingelela bantwana benkosi enkulu kithi ebuhleni mama Nazareth. Sizovula konzo yokuvalisa intaba Kenani ngesihlabelelo sesithathu. Inkosi sibusi subhama bangcwele. Kusinkosi ubusise Zima
bandla lenkosi ngosikhosana amen. Ngiyanibingelela amaNazaretha amahle enkosini. Nginibingelela phezu kwentaba yethu engcwele iKenani. Sibongeke nokuzivikela kwabamkhulu sisuke emzini wasebuhleni saze sazofika la eKenani phefumulo sahlangana nenyama futhi siphephile. Sohlale sisho njalo nje sithi babamkhulu wena isihlangu sethu thina singabakho bekhathi zonke. Kodwa ngibona ilanga ngathi ishisa kakhulu, siyocela nje oshembe bonke basiphe isambulela makwenzeka lesifica ngendlela, ngoba konke esiyiwo sikuko ngoba bamkhulu khulelanga kunyanga yezulu nobabuthi ngona makhosazana. Okuyibona elithi manicela kumina kuphendule bona. Ngiyacela ke nami ukuthi bangembathe ngazo zonke izikhathi ekuhluphekeni nasekubuseni. Sacela uhambo, sacela nokuthi basiphe amandla uhamba lolu hambo, basinike amandla. Saphinde sacela ukuba basivikele konke okungase kusivukele endleleni nebala basinika lokho basivikela. Ngakho ke kufanele sihlale njalo sibakhonza, sibabonga ngakho konke okuhle abasenzela bona kuleli bandla. Wena ufanele
yedwa manginaye
Wendlovu. Undlovu lo ongakhela amatafula. Oh. Hey, mangase qhamuka la madoda angali. Ezothi ngitafula ukwenze njani? Ukhulume Ndlovu. Ithi wena Ndlovu ngingabadayisela ngoba mina ngisebenza imali okondla umndeni wami. Inkosi kubusisa. Yeah,
Ibuhleli Nazareth ayinkosi imbusisi. Baba mkuu Indanga inyanga izinto ngokuthi ngomakosa nayo abantu bahlanganyele nathi komsebenzi sifana nayo basipha amandla amahle sihambe tutuke basithwale ngamaphikano bazibona sibeka indlela okanyayo uphilana awuyizimela njengoba ngimkhipha ngalesikhathi kodwa usembe noma uNkulunkulu uyakayi ayila uwumuntu uyayilawulela uphuma manje ngigama lakhe ngomthetho wakhe manje nakwazi azishele babantu sizwana sibona ayikho leso sizwana bani
Sangene ngonweni lwangena unyaze ngonweni kade lungasasebenzi selisengonweni neyihlwele ngeyihlwele into engaze ngiyibona ngizotshela ingonyama wengonyama wengonyama uphela kasatho mna
Oh!